US President Donald Trump nanindogan na ilalabos ang pagpataw nin 50% na taripa sa European Union. Bareta salado ning sports kay Soto magiging presente sa mga kawat kang Gilas Pilipinas sigon kay Coach Tim Cone. Iyan po ang headlines mga tugang ngunyan sa mga detalyes kan mga bareta. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Naresibikan Maninila Pangkabuhayan SLP Association ang nasa 160,000 pesos na tabang hali sa Department of Social Welfare and Development o DSWD Bicol sa irarom kan Sustainable Livelihood Program kay ni. Ini ginibo kasuhapon sa Kamalig, Albay. Sigun sa ahensya, naitauninda ang asistensya sa ginibong courtesy call kay bahan si Kamalig Mayor Kaloy Baldo asin mga miyembros kan asosasyon kay bahan ang Project Development Officers kan DSWD Bicol asin si Municipal Social Welfare and Development Office Head Miss Edlin Noble. Nagpahatod man in dakulang pasasalamat ang asosasyon asin ang lokal na gobyerno kan munisipyo sa pagsasabing dakulang tabang ini para magkaigwan in sustainabling income ang asosasyon asin ang miyembros kaini. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Mahigpit ng pinag-orden kan Land Transportation Office Bicol ang bulana na audit asin inspeksyon kang gabos sa driving schools asin institution sa rehiyon kan Bicol. Sigun sa impormasyon basado ini sa sugo ni Regional Director Edgar Alan Castillejos, kaibahan niya si Assistant Regional Director Vincent Nato. Katakod kan mga impormasyon na ang mga driving school na nagpapaluwas ng certificates of completion maski dai nag-atindir o dai nakapasar ang mga estudyante. Katakod ka ini pig-aasahan ni Castillejos na ang gabos na assistant chiefs as in license evaluators ang masumitir tulos ng inspection reports o inspection reports na magiging basehan sa pag-issue ng show cause orders as in pagpataw ng mga o administratibong parusa sa mga institusyon na dai nagsusunod. Nairehistro kan Professional Regulation Commission ang apat na top-notchers hali sa Bicol University o BU sa March 2025 licensure examination for professional teachers. Sa elementary level, nakuha ni Monica May Cruz napod hali sa BU Daraga ang ikaapat na pwesto. Sa secondary level, nasungkit naman ni na Vince Joshua Lodor Malasa asin Jed Ali Nacional Moraleda hali sa BU Daraga ang ikapito asin ikawalong pwesto mantang nakuaman ni Shaina Marie Kililan Cosa hali sa Bicol University Legazpi ang ikasyam na pwesto sa ginibong eksaminasyon. Nakuha kan Bicol University ang top performing school sa bilog na nasyon sa March 2025 licensure examination for teachers. Sigun sa datos kang Professional Regular Commission o PRC, nakuha kan Bicol University Daraga ang enot na pwesto sa bilog na nasyon sa elementary level para sa mga institusyon na may sobra sa sanggatos na nag-exam kung sa inairehistro ang 97.12% na passing rate. Mientras ang Bicol University Pulangi nakakuha ning ikaduwang pwesto sa elementary level sa irarom kan mga institusyon na may 50 sagkod 99 na mga examinees kung sa inakakuha kaini ang 96.77% na passing rate. Sa secondary level, ikaduwang pwesto ang BU Tabaco na may institusyon na may 50 sagkod 99 na examinees as in nakakuha ning 96.88% na passing rate. Matrayumpong nagibo kan Social Security System o SSS Legazpi ang Barangay and Other Offsite E-Center Services Training o BOOST program sa Hotel St. Elis, Legazpi City, Albay. Pig kakarkulong nasa 150 partisipantes ang nag-atindir kan aktibidad na hali sa man iba-ibang parte kan probinsya kan Albay. Sigun kay Elenita S. Samblero, Vice President kan SSS Luzon Bicol Division, maabot kan BOOST program na maipaabot
sa publiko ang mga programa asin serbisyo kan SSS. Maipaliwanag ang importansya kan aktibong partisipasyon sa mga ini asin mainganyar ang mas mahiwas na paggamit nin digital services tangani maparikas ang mga transaksyon. Sinabi pa kaini na importante ang pagtatabangan kaibahan ang SSS asin mga LGUs lalo na sa pagtataon nin serbisyo sa mga job order personnel nada ikabali sa GSIS. Nainot ang Barangay 54 Mabinit, Legazpi City na tinaawaning pagmidbid kang Social Security System o SSS Legazpi Branch sa ginibong sermonyas para sa Outstanding Partners of 2025. Sigun sa ahensya, nairehistro kang barangay ang 100% remittance, as in 100% bilang ni nagbayad din mga miyembros, mientras na sinundan man inikan Barangay 49 Biga, Legazpi City na may 75%, as in Barangay Bagong Bayan, Daraga na may 68%. Sa lado naman ni municipal level, narehistro kang LGU Legazpi ang pinakahalangkaw na puntos na may 637%, sinundan kang LGU Kamalig na may 223%, mantang nasa pantulo naman ng LGU Puderan na may 112%. Sigun pa sa impormasyon na kuaman kang Philippine Coconut Authority Region 5 na may 408%. Ang enot na pwesto sa National Government Agency level na sinundan kang Bicol Regional Training and Teaching Hospital na may 271%, as in Legazpi City Water District na may 183%. Nasa 2 milyon pesos ang itinagamang pondo para sa flood mitigating project sa Libon, Albay. Naging posible ini sa paagi kan pag-aprobar kan sangguniang panlalawigan kan Albay sa resolusyon na may titulong A Resolution Requesting Endorsement from the Sangguniang Panlalawigan ng Albay for the inclusion of the construction, maintenance of flood mitigating structures and drainage system projects in the municipality of Libon amounting to 2 million pesos in the Regional Development Investment Program o RDIP, and for subsequent inclusion in the fiscal year 2026 succeeding years regional budget proposal. Sigun kay Committee on Public Works and Infrastructure Chairperson 3rd District Board Member Gerardo M. Palmiano, oras na magibo ang proyekto piglalauman na mababawasan na ang insidente kan pagrasay nindaga asin pagbaha sa lugar. Pigi ang ganyara ni Kamalig Mayor Caloy Baldo ang mga Bicolana na aprobitsaran ang gigibuhon na mutya ng Pinangat 2025. Sigun sa opisyal na impormasyon hali sa Facebook page kaini na magpartisipar dapat Bicolana by birth or residency. May edad 16 kod 26 anyos, natural born female, kung sa hindi pa ini nag-aki o nagkaagom. May 5'2" pataas na halangkaw o langkaw as hindi pa nakakakuaning national o international pageant title. Sigun pa sa anunsyo kan opisyal, ang screening gigibuhon sa Mayo 25, puon alauna sagkod alas 4 ning hapon sa Barisbis Restaurant, Kamalig, Albay. Ang mga Bicolana dapat naka-casual attire, skin tone tube para sa headshot, as in dapat daraan mga resikitos aro kang application form, original as in kopya kan PSA birth certificate, updated barangay certification, valid ID as in 2 kopya ning passport size photos. Gigibuhon kan St. Stephen the Proto-Martyr Parish ang pinakaenot na Marian Procession sa Ligao City na mabida sa sobra 20 imahe ni Maria hale sa Camarines Sur, Sorsogon at Sinalbay. Sigun kay Parish Priest Father Paulo Barandon, inorganisa ang aktibidad kan Parish Altares and Sacred Statue Owners Association bilang parte kan kamauotan kan parokya para sa espiritual na pag-uswag asin pag-alaga nin kultura. Bago ang prosesyon, pigigibo man sa presente kan parokya ang ikaduwang Marian exhibit na nagpuon kan Mayo 21 sagkod Mayo 30, 2025. Mientras na pigi-imbitaran man kan parokya ang mga miyembros nin komunidad na magbisita sa exhibit o magpartisipar sa prosesyon. Aprobado na kang sangguniang panlalawigan ng Albay ang ordinansa kan Tabaco City na magbabawal sa mga minor de edad na maka-access sa mga alak. Sigun sa resolusyon na pinasa ni the Committee on Public Order and Safety Chairman Carlos Matthew Conrado Gamboa,
Ang mga individual na may edad 18 anyos pababa, ang pigbabawalan na magbakal nin maski anong alak tangani masiguro ang kaligtasan kaini. Mientras na ang ordinansa may titulong City Ordinance Number 8-092 Series of 2025 prohibiting the access of minors to alcoholic beverages in Tabaco City and providing the penalties for violation thereof. Mga tugang, iyan po ang enot na parte kan sa tuyang Bareta alas 12 sa Bareta Nyato sa Lado Nasyonal, ibang nasyon as siniba pa pagkatapos kaini. Mga tugang, abangan ta ang paglunsar kan pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan nganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong para omang benepisyaryo sa maabot na ika-24 kan Enero 2025 alas 10:30 hasta alas 11 nin pagkaaga. Magantabay asin maghinanyog sa kape asin Baretang Agraryo. Birit na sana kaso parang may gumagasgas. Ganyan ang ubong may plemang mahirap pilabas. Mag-Plemex Forte Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Tinutunaw ang plema. Pinipigil ang ubo. Ramdam ang hagod ng ginhawa. Sing your heart out. Basta lagundi, Plemex. Mabibili ang Plemex Forte Syrup 60 ml at 120 ml sa mga pangunahing butikan nationwide. Vitex Nagundo L is a generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Uy, ano raw yun? Kaya raw nilang ayusin yung PhilHealth registration mo? Pero may bayad? Nako, huwag kang maniwala dyan. Fixer yan. Hindi ka sigurado dyan. Huwag magpapaloko sa Fixer. Huwag basta ipagkatiwala ang personal mong impormasyon. Makipag-transact sa pinakamalapit na PhilHealth office para sa registration, updating at pagbabayad ng inyong contributions. Bumisita sa www.philhealth.gov.ph para hindi mabiktima ng scammer. Tandaan ang mga tipid tips para mapanatiling mababa ang konsumo ng kuryente at komportable ang pamumuhay ngayong tag-init. I-schedule ang pagplansya ng isang beses sa isang linggo. Mas mabuti itong gawin bago mag-alas 9 ng umaga at pagkalipas ng alas 9 ng gabi o sa mga oras na wala masyadong gumagamit ng kuryente. Para mas tipid, linisin ang mga aircon filter at condenser kada 6 na buwan at ugaliing isara ang mga pinto at bintana bago buksan ang aircon. Sa masinop na paggamit ng kuryente, masisigurong tuloy-tuloy ang daloy ng kuryente saan man sa bansa. Ang paalalang ito ay mula sa MGCP. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. Alina't magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Balik po kita mga tugang para sa mga detalyes kan mga bareta sa Lado Nasyonal asin iba pa. Makusog na makikipagtabangan ang Department of Tourism sa Department of the Interior and Local Government o DILG, Philippine National Police o PNP as in Office of the President o OP para matawanin seguridad ang mga turista. Kasunod ini sa naging apelasyon kan opisyal kan Korean Embassy na dapat magkaigwanin makusog na pagbantay sa sainda ang gobyerno. Sinabi ni Embassy of the Republic of Korea Deputy Chief of Mission and Consul General San Syung-man na nakakaalarma na ang mga krimen kung sa'y nagiging biktima digdi ang mga namamanwaan nilang Koreano. Sinabi man ni Tourism Secretary Cristina Frasco na igwasindang mahigpit na koordinasyon sa gobyerno kan Korea para maging ligtas ang mga turista arog ninda.
Bako apektado kang courtesy resignation ni Department of Education o DepEd Secretary Sonny Angara ang pagbukas kang klase sa mga pampublikong eskwelahan sa maabot na bulan ng Hunyo para sa school year 2025 to 2026. Sigun kay DepEd Media Relations Chief Dennis Legaspi, napadagos na ang trabaho as in full blast ang preparasyon para sa nagraraning ng pagbukas kang bagong school year. Sa irarom kang liderato ni Angara, ibinalik ang DepEd o sa orihinal na kalendaryo ang ralaugan sa mga pampublikong eskwelahan poon Hunyo sagkod Marso. Sa Hunyo 16 itinalaan ang pagbalik eskwela. Siniguro man ni Legaspi na mapapadagos ang gabos sa mga programa kang DepEd mantang pighahalat ang magiging desisyon ni President Ferdinand Marcos Jr. sa courtesy resignation ni Angara. Magigirumduman na ipinag-orden kang presidente ang courtesy resignation kang gabos na miyembro kan sa iyang kabinete. Normal sa ginibo ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa pagpaparesign sa iyang mga miyembros kan gabinete dahil sa iyang ginibong recalibration. Sigon kay political analyst Attorney James Reserve, nahiling kan presidente na bako magayon ang performance kan sa iyang mga opisyal sa gabinete sa primerong tulong taon kan sa iyang termino base sa resulta kan eleksyon na nagpahiling nin pag-reject kan mga tawo sa iyang liderato. Para makabawi sa iyang pinasumitir nin courtesy resignation ang sa iyang mga cabinet secretaries, mantang pig-iibalwar ang sa indang performance asin kon may nangyaring korupsyon. Alagad ang problema dahil ang kaito kaiwal kan partidong alyansa ng pagbabago na line-up kan mga Duterte na pigkokonsiderar na underdog kumpara sa pambato kan administrasyon ang pinaboran kan mayorya sa mga Pilipino. Ini ang dahilan na nag-iba nin game plan ang administrasyon gamit na ang mga bagong ibubugtak na mga players sa pagmamaawot na maitao sa namamanwaan ang haloy na nindang pangaturugan na epektibong serbisyo apisar kan wala tuong mga ayudang itinao kan gobyerno. Nasa panic mode ngunyan ang administrasyon matapos na dai mag-epekto ang sa indang game plan puon kan pina-impeach ninda si Vice President Sara Duterte na sinundan man kan pagpapadakop sa ama kaining si dating President Rodrigo Duterte. Nadagdagan pa ang momentum kan mga Duterte kan ipahayag ni VP Sara na magkaigwa nin bloodbath sa iyang impeachment trial na ikinahadit ngunyan kan administrasyon dahilan sa indang ginibong radical adjustment. Padago sa preparasyon ang Commission on Elections sa COMELEC para sa Barangay Asin Sangguniang Kabataan Election o BSKE sa Disyembre 1, 2025. Sigun sa COMELEC, sagkod daing lay na pigpipirmahan si President Ferdinand Marcos Jr. para ipag-oktaba ang BSKE sa ultimong bulan kan taon, magpapadagos ang sa indang preparasyon para sa eleksyon. Ipinahayag man ni COMELEC Chairman George Erwin Garcia na suportado niya na gibuhon na hybrid ang BSKE. Gustong sabihon may automation as in manual. Paliwanag ni Garcia na nahiling man ang resulta kan midterm elections na naging matanos, matiwasan asin makaskas. Digdi maiiwasan ang anuman na kariribukan. Pero kaipuhan ng bagong lay para sa hybrid elections kaya naglalaom ang COMELEC sa mga nagkapendyenteng lay sa Senado asin kamera na may kamawota na baguhon ang termino kan mga opisyal kan barangay asin SK para maisabay na sa automation kan BSKE. Mientras na sa Biyernes, Mayo 23, nagpirma na ang COMELEC sa sarong kasunduan para sa matanos asin matrangkilong BSKE sa Disyembre 1, katuwang ang National Youth Commission, mga indigenous asin women's group, citizens arms asin nagkapirapang stakeholders. Ipinag-orden ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa mga lokal na opisyal asin mga autoridad sa Pangasinan na siguruhon ang kaligtasan kan mga turista, lokal man o dayuhan na mabisita sa probinsya. Ang direktiba ginibukan presidente matapos panginutan ang groundbreaking kan ititindog na Sky Garden sa Alaminos City. Nasaro sa mga proyektong mapakusog nin turismo sa Pangasinan. Sigun kay PBBM na kapag natapos ang proyekto, magkakaigwa nin dakul na hanap buhay sa probinsya asin lalong maitaas ang numero kan mga bisita.
Sinugo man ni Presidente Marcos Jr. ang Tourism Infrastructure and Enterprise Zone Authority o TIESA na tabangan ang Alaminos City Government para sa senior-friendly na mga istruktura sa ititindog na Sky Garden na target matapos sa Marso 15, 2026. Tampok sa gigibuhon na Sky Garden ang mga elevated garden para sa man iba-ibang klase nin pananom. Kaibahan na ang pagkakaigwanin mga walkways, pahingaloan, interactive zone na pampamilya, mga view decks, kung saan matatanaw ang 100 islands, mga beach asin ang 8 ektaryang mangrove eco park sa Alaminos City. Ibinulgar ni Executive Secretary Lucas Bersamin ang pirming pagbiyahe sa ibang nasyon as in underperformance ni Department of Environment and Natural Resource o DNR Secretary Maria Antonio Yulo Loizaga. Ang dahilan kung nga dagos na sinang sinikadan matapos masumitir ng courtesy resignation. Kinonfirma ni Bersamin na inako ni President Marcos ang courtesy resignation ni Loizaga. Napili nakasalida ni Loizaga sa DNR si Energy Secretary Rafael Lotilla. Nagsilbi si Loizaga bilang sekretary kan DENR poon kan magtukaw si President Marcos sa Malacanang kang 2022. Bareta sa ibang nasyon, nagpatanid si US President Donald Trump na sa iyang papatawan ng 50% na taripa ang gabos na mga produkto na hali sa European Union mantang 25% man sa mga Apple products. Sinabi ni Trump na sagkod bako gibo sa US ang mga produkto kan Apple, daing niya pupundohan ang pagpataw nin taripa. Sinabi pa kaini na daing papadumanan ang mga naging issue ninda kan EU kaya epektibo na sa Hunyo 1 ang pagpataw nin 50% na taripa. Dayon nakasundo ni Trump ang mga taga-EU kung saan ipinag-insistir kan mga ini ang 0% asin dayon nagpabor sa 10% na baseline tax kan Estados Unidos. Magigirumduman na dakol na mga lider ka nasyon ang nakipaghuron in personal kay Trump dahil sa patakot kaining halangkaw na taripa asin nakumbinsir ninda ang US President na bawasan ini. Sa bareta niya to sa lado ng sports, daipigihidali ni Gilas Pilipinas head coach Tim Cone ang pag-recover ni Kai Soto. Sinabi kaini na isasabay sa naninda ang 7'3" na si Soto sa Jeddah, Saudi Arabia para sa FIBA Asia Cup poon Agosto 5 sagkod 17. Paglilinaw kaini na dai makawat o ma-practice si Soto dahil dai padagos ang nararahay ang sa iyang injury. Importante ngunya na yaon ang presensya niya para mahiling man ang ibang mga kawat kang ibang team pag ini masabak na. Maski pigalauman na makakaibangan na sa gila si Soto sa bulan ni Nobyembre o Disyembre para sa pagpuon kang FIBA World Cup qualifier, dai pighihidali ni Cone ang pagkakawat kaini. Kaibahan kan Gilas Pilipinas sa Group D ang New Zealand, Chinese Taipei asin Iraq. Enot nang makakalaban kang Gilas ang Taiwanese o sa Agosto 6 na nasundan kang New Zealand sa Agosto 8, mantang sa Agosto 10 naman ang Iraq. Sarong imbensyon na robot sa Canada ang gagamiton na portable charger sa bulan. Biyahe pasiring sa bulan ang robot na Mobile Power Rover o MPR-1 na masirbing charger sa mga ekipahe na yaon sa bulan. Sigun sa Stealth, ginibo ini tangani makatabang sa pagmantinir kan mga lunar emissions hanggang sa mga maabot na aldaw. Inspired ang nasabing robot sa karakter kan Pixar asin Disney na sa pelikulang WALL-E. Sarong ticket para sa World Expo ang nakansela dahil sa gyera 85 taon nang nakaagi ang nagamit ngunya na taon. Si Fumiya Takenawa, 25 anyos, may kagsadirik ang 2,600 Japan International Exposition. Sarong World Expo sa Tokyo kang taon 1940 ang nakalaog sa Expo 2025 sa Osaka gamit ang luma niyang tiket. Sigun sa impormasyon, binansagan na Phantom Expo ang nakansilang aktibidad dahil sa World War II. Si Takenawa sarong collector kung saan kan sa iyang nakuan ang authentic na ticket para sa 1940 na Expo, tulos niya ining binakal. Enot niya ining ginamit na pang-display sa iyang harong alagad. Sa iyang naisipan na mag-inquire sa mga organizer kang Expo 2025 kung saan nakikig siyang pinagamit sa iya ang luma niyang ticket.
Ngunya na Mayo 24 taon 1893 namundag si Pilar Lardizabal Hidalgo sa Boac, Marinduque. Si Hidalgo nagserbi bilang presidente kan National Federation of Women's Clubs kan panahon ni Presidente Manuel Quezon taon 1937. Taon 1940 kaibahan si Josefa Llanes Escoda Hidalgo Lim sa indang namukna ang Girl Scouts of the Philippines. Mga tugang iyan na po ang kabilugan kan sa tuyang alas 12 mga bareta, tinipo na sin kinalap sa DCGB News Base. Magkapirang shoutouts po. Shoutout po kay Councilor Nonoy Marceliana asin kay Benji Tabuena, Attorney Andy and Candice Lawenco. Sa pangaran kan mga nagsurat kan bareta na pinamamayuhan kan sa tuyang News Manager and News Director Sir Mar de la Cruz, kay base na Miss Jenny Matthew Baleran and Miss Nicole Gloriani. Sa lado teknikal, katuwang tadyan si Sir Nems Flora, si Mr. Jerome Nico Martinez, and sa tuyang IT, social media writers Miss Shara May Leron asin Mr. Jimos Barrios. Sa ngaran po kan bilog na tropa kan Megaforce Patrol asin sa pangaran, kama nag-aantabay sa DCGB News Facebook page, DCGB YouTube channel, DCGB Live app asin sa 729 kHz sa pihitan kan sa indong mga radyo, kami po ang naging sa indong mga tagapagbareta. Ako po si Gina Ritterly. Ako man po si Bert Nunez. Abangan po ang masunod na programa, Iskaramusa with Miss Angel Mustasa. Always number 1. Always DCGB. Bareta alas 12 with Bert. And Gina. Salamat po. Diyos Happy mabalos. lunchtime. Sa indong nadangog, ang mga dalakulang bareta, unyan na aldaw, ang tabayan ng giraray sa aga, ang sarupang edisyon, kan DCGB.